Kifer nou bizin adapte filozofi profet Moiz, Moshe, pou nou exit lesistem? Kifer nou pou bizin adopte filozofi Moiz pou nou exit lesistem Faraon, lesistem inzis? Mo poz zot enn kestion. Ki kiksoz ankor bon ki reste dan lesistem? Ki kiksoz ki nou ena dan lesistem ki ankor bon? Pran so sistem edikasion. Edikasion, kouma mo finn elabor enn tigit lor la, mo pe donn zot enn lexanp ankor. Tou bann ki finn fel siziem, donn mwa tou bann zanfan ki finn fel siziem, mem bann ki finn adilt, zot pa konn nanye. Donn mwa enn an, mo fer zot tou pas siziem, sa bann size la. Seki mo pe vinn avanse, mo pe avanse, seki bann la finn mal montre zanfan ledikasion, finn montre zanfan enn ledikasion artifisiel, e finn mal prosed delavan pou montre bann zanfan ledikasion. E kot ena bann zanfan, sirtou ena bann zanfan laz 10 an, 11 an, zot karyer finn fini, zot finn fel siziem. Avan, bann la finn aret lekol, zot finn aret lekol e zot karyer finn fini, ena boukou finn tom dan ladrog. Ainsi, boukou dimoun zot karyer finn fini. Ki sistem ankor de bon reste dan lesistem? Sistem medikal. Dan sistem medikal, ou finn trouve ki kalite scam. Vinn prouv mwa ki sa dokter ki'nn dir kouma met enn mask 8 er tan par zour pandan enn an, li bon pou nou lasante. Dir mwa ki sa dokter la, mo anvi kone ki sa dokter la, kot li'nn pase pou vinn dokter, e ki li'nn aprann pou vinn dokter, pou li vinn dir, pou li vinn dekret enn dimoun met mask kontinielman pandan 8 er tan, pandan enn an. Ki sa dokter la? Dir mwa enn kou, ki li finn aprann kom medikal? E konbien scam medikal nou finn trouve tou dernieman? Konbien scam medikal nou finn trouve tou dernieman? Ou finn trouve bann la sour, mie, aveg. Zot determine pou gagn, pou follow sa kabal, pou swiv lord, pou swiv direksion, kom nou dan enn diktatir. Donk, seki bann la vini inpoze, zot fer. Ki kiksoz de bon ankor reste dan lesistem? Sistem zidisier, lapolis, nou pran kes ti amenn ladrog dan traktopel pandan ki metro ti rantre ansam par VIP, kokainn ti rantre par traktopel. Ziska zordi, eski bann la finn fer lanket? Pa pou fer lanket. Ke tou dernieman mem, enn madam finn fer komet enn deli, ou finn trouve pou Romina, bann la sanpion pou al aret bann madam. Kouma komet lor Facebook. Me bann ki finn amenn ladrog dan traktopel, zero lanket ziska azordi. Ou finn trouve bann la finn fer koripsion dan eleksion. Ou pa pe trouve. La, tou dernieman, zot finn arive touy dimoun tou. Fodre finn ena lekip Avengers finn souleve, finn al delavan, lerla ki nou finn konn bann verite, ki tou dimoun finn trouve. Konsernan traktopel la mem, ladrog, zot kone zot, tou dimoun kone, sa bann ladrog la pa vann lor sime, pa ladrog dipep sa, se ladrog ki vann dan lotel la. Se bann ladrog ki vann dan gran lotel, donk kisannla ki pou amenn sa? Pou ki disparet net, pa fer okenn lanket, tou dimoun finn fini kone. Me selman, lalwa zis pou ti dimoun. Lalwa ki nou ena Moris, se enn lalwa zis pou ti dimoun. Kouma ou fer enn ti erer lor Facebook, ou fer enn ti erer, bann la pou vinn atrap ou. Lalwa pou bann la, zot amenn ladrog par traktopel. Zot amenn ladrog, kokainn. Zot pa gagn, zero lanket. Zot divert lanket la mem, zot montre ou kouma zot fer li. Parey kouma zot divert lanket pou lamor Kistnen, parey zot finn fer li vinn enn suicide, fodre ki bann la finn ale, finn bouz lesoz, la nou finn trouve ki se enn meurtre. Se enn meurtre. E la, kouma nou pe trouve la, tou sa bann problem la, e konbien tan mo pe tir lasonet dalarm, mo pe dir zot, sivilizasion pe efondre, sivilizasion pe efondre. E nou trouve ena boukou bann aktivis ki zot pe devoue sinserman, zot pe donn zot letan, zot sakrifis, e zot pe al delavan, zot pe fer zot lalit, zot zefor pou konbat lesistem. Wi, me finalman nou pou al trouve se bann kout-tet dan miray ki nou pou tape. La nou ena bann kes ankour, nou swet lemeyer touzour, nou swet lemeyer touzour, omwin ver lafin, nou kapav gagn bann bon nouvel kote zidisier. Omwin nou gagn bon nouvel kote zidisier konsernan lakour, omwin zot abide, zot respekte Konstitision Moris la mem, zot respekte nou bann drwa konstitisionel, zot respekte nou bann human right. Omwin pou enn fwa, zot fer lazistis. Me tou seki pe arive, pe arive, e mo finn explik zot konsernan lesistem moneter. Sistem moneter, sistem sistem ekonomik, kouma koumanse bien avan premie lockdown, mo ti dir zot enn problem pe vini devan, problem ekonomik, mo ti dir zot tou, avan bann la finn fer premie lockdown, ou trouv Air Mauritius finn fayit. Konbien konpagni finn ferme an se moman la? Nou ena cash and carry, nou ena plizier. La, Moiz, kan li ti vini anver Faraon, li pa ti dir Faraon, demann plas minis, oubien mo pou reform lesistem, mo pou rant parmi, mo pou reforme, non. Exit lesistem, kite ale, al direksion lamer, telman pena nanye de bon la, dan lesistem. Sa kantite koripsion ki ena, sa kantite koripsion la, enn deryer lot. Kouma enn kamarad finn dir mwa, sa gouvernman la, kouma dir, kouma inn vini, malediksion dan lemond partou. Fode li ale la pou, va dire, lemond, va dire, bann malediksion la anleve li, so lopinion, li pe dir mwa sa. Koumsi, wi, kouma sa gouvernman la finn vini, zot finn fer koripsion, zot finn fer koripsion, zot finn vinn o pouvwar, enn deryer lot, Wakasio, fini Wakasio, finn ariv pandemik, fini pandemik, vinn frod lor frod pandan pandemik. Frod lor frod, sa bann kes la si pran la, nou trouv kes, frod later, frod tou. Konbien bizin dan prizon an se moman la? Bann ki pe vinn gouverne, pe vinn met lalwa lor nou. Me lalwa zis pou dir dimoun. Lalwa zis pou dir dimoun. Konbien bann konbatan finn sakrifie, finn expoz zot lavi, finn met bann kes lapolis? E kot bann kes la ete azordi? Donk, mintnan, mem mo channel YouTube, kot mo ena 2000 subscribers, kot mo ti ena video avan ti pe ariv ziska 20 000 views. Aster mo video, mo pa gagn views. Mo finn fek kre enn channel lor bitchute.com, mo ena 5 subscriber, mo gagn pli boukou views ki mo channel lor YouTube. Donk, si ou finn trouve, bann la finn fini enn blok. Mo bann like, mo trouve like la, li monte, apre li bese par limem. Otomatik, li bese. Donk, mo views, li pa pe depase. Avan, mo bann views, mo ti ena ziska lor 25 000 views lor bann video lor YouTube. Me seki ou pe trouve, bann la pe blok linformasion, zot pe bloke, zot ena enn kontrol absoli. Parski kan, se sa ki ou bizin kone, kan ou al Lasinn, Lasinn, ni YouTube bann la pa servi, zot ni servi Google, zot ni servi Facebook. Zot dan enn lot lemond. Aster ou, ou pe servi YouTube, Facebook, ou pe viv dan enn lot lemond, enn lemond ki ou pa kone. Me al zet enn ti koudey lor YouTube. Al zet enn ti koudey lor YouTube, ou pou trouve ki bann la finn kouyonn nou. Seki ou pe krwar, dan bann doktrinn ki ou pe krwar ou. Petet ena bann verite kan pou expoz ou. Letan pou challenge zot, ou hardwire. Ou pou trouve non, me se pa posib. Se pa posib, pandan tou sa tan la, ou finn, 500 an, bann la finn kouyonn nou lor enn size. Nou finn amenn, nou ena plizier prev lor la, nou ena ziska 400 prev lor sa size la. Me kifer nou pe bizin pe expoz lor sa size la, me parski nou ena bann aspe pli inportan. E la, mo, tou derniereman, nou finn trouv, dekouver enn lot verite, ki sa nou pou bizin vinn expoze. La, nou pou vinn montre dimoun ki sa realite la, kouma li kler divan zot. Enn verite nou finn dekouver, mirakile. Mirak, zot pou trouve enn mirak, kan zot pou trouve, kan zot pou get lalinn mem, zot pou trouve enn mirak dan lalinn, ki nou pou vinn elabor lor la, ki personn pa kone, e la zot pou trouv larealite. Kouma bann la finn kouyonn nou, tou sa tan la pandan 500 an, bann la pe kontrol nou, zot pe kontrol linformasion, zot pe amenn nou dan enn direksion, dan zot sistem medikal, mo pe dir, ena scam lor scam, bann la vinn met malad ar dimoun, parski zot ena enn lindistri, ki bann ki kontrole? Se bann ki kontrol bann medikal, bann farmasetikal, donk se bann gran, gran korporasion. Donk bann la, zot ena lintere, fode dimoun malad. Zot lintere pou zot al gagne, fode dimoun malad, fode ena malad. Si pena malad, zot bizin kre malad la. Zot pou bizin kre malad la pou kre zot remed pou gagn profi, miltibilion profi. Donk, alor, se gran tan pou nou exit lesistem. Nou koumans prepare. Kifer nou bizin prepare? Kifer? Kifer nou bizin prepare? Kouma mo finn dir zot, nou sivilizasion pe efondre. Konbien indikasion zot finn trouve derniereman? Zot finn trouv sa indikasion ki ena dan Sidafrik la? Zot finn trouv seki ena dan Sidafrik la? Zot finn trouve tou sa bann evennman la pe vini la, tou pe swiv pe vini la. Tou pe swiv pe vini la. Kouma mo finn dir zot, nou pou ena shortage of everything. Nou pou ena riptir de tou bann kiksoz. Nou finn trouve la, bann la finn fini dir lor media. Bann la finn fini koumans vinn dir ou, prepar ou pou ena bann riptir. Finn donn nou boukou bann rezon matematik, lozik, bann rezon lozik, ki vremem nou pou ena bann riptir pli devan. Alor ki nou fer? Ki nou fer? Eski nou pa koumans prepare? Nou pena letan la pou nou prepare, nou reprepar nou konsernan sistem edikasion. Nou reprepar nou konsernan sistem healthcare. Nou reprepar nou konsernan nouritir mem. Okontrer, la nou gagn bann lokazion pou nou reviz, nou revwar bann manze ki nou ti pe manze. Sa bann manze la, ou pe trouve bann manze ki finn proses, ki donn nou bann malad. E finn gran tan aster pou nou al oriant nou ver bann manze, bann nouritir ki bon pou nou lasante. Se gran tan pou nou koumans rekonstrir, pou nou rekoumans rekonstrir. Se gran tan pou ki nou kapav reprepar nou, si vreman ena bann moman de riptir, bann moman de faminn pe vini devan, nou kapav nou bien prepare. Eski ou pe atann politisien pou vinn fer sa pou ou? Eski ou pe atann lapolis pou vinn fer sa pou ou? Lapolis, non, lapolis pe atann ou finn tire la pou trap ou la. Kouma mo dir, lapolis pa pou atrap, pa pou fer lanket mem kont bann ki ena amenn ladrog dan traktopel. E Wakasio, zot kone ki ti vinn fer dan komision ladrog, ena Wakasio ki finn vinn fer. Me sa finn mal tourne, bann la finn anbrouye lesoz. Finn anbrouye lesoz, zot touf enn size, touf deziem, ti pou al touf pou Kistnen la, ti pou al touf enn gro konplo la. Dan sa konplo ki zot toufe la, ena ankor bann lezot konplo, enn deryer lot pe revele. Donk, komie nou pe asiz lor enn, la, nou dan enn sistem miltikoripsion tou alantour. Eski nou kontign tap kout tet dan miray? Eski nou pou kontign res dan sistem la, nou pou kriye, wi, wi, linzistis, linzistis, me answit kwa? Se gran tan, se enn mesaz ki mo pe fer pase. Mo kone li pou atenn, mo pe dir mesaz la sinserman, li pou atenn bann dimoun ki bizin, bann leaders, nou tou bann leaders, bann leaders, li pou atenn zot, parski se gran tan pou ki nou koumans oriant nou aster, mintnan. Nou koumans debout par noumem, nou vinn otosifizan dan tou fason. Nou vinn otosifizan dan tou fason, tou dimoun ankor, seki zot, premierman, zot mind, zot leker, zot lespri, zot tou am atase avek kwa? Fiat currency, li fake. Mo finn explik zot, mo fer mo meyer zefor, mo finn explik zot. Mo finn explik zot. Pran depi vaksin, vaksin, form, form. Kan mo ti met li lor YouTube, li ti pran letan pou vinn lor YouTube, parski bann la ti blok mwa, zot ti blok mwa lor YouTube. Me kan zot pou al get lor Facebook, premie dimoun ki denons sa form la, se bien mwa mem, mo finn, dan tou fason ki mo trouve konsernan pandemi, tou, mo finn denons konsernan PCR, mo finn denons konsernan mem lavaksinasion, problem ki ena dan vaksinasion, pandemik, lockdown, tou bann problem ki pou vini, lekonomi, avan Air Mauritius ferme, nou ti fini dir prepare, bann la pa finn prepare, zot finn fer bann fason ki zot finn eklat lekonomi la, bato la inn fini gagn trou, zot bizin realize lor la, bato la pou koule 3 mwa, 7 mwa, 1 an, 2 an, 3 an, maximum depi ki bann la finn dekret premie lockdown, maximum dan 7 an, li pou bizin finn swi. Maximum. Pran depi ki bann la finn dekret premie lockdown, so maximum 7 an. Nou finn fini ariv plis ki 2 an la dan lesistem la. Konbien tan nou reste ankor si ena maximum, se 5 an. Me nou pa pe trouve sa bann kou ki bann la pe prepare ankor. E kouma nou finn dir zot, kouma la bann la pe prepar enn kou, cyber attack. Nou pe trouve bann la pe prepar enn kou cyber attack. Enn kou, sel kou ou trouv elektrisite shut down, ou trouv sistem medikal net kouma, seki Met Moneter finn dir avek zot labous, so labous, zot pa finn get video la, zot mem li finn dir. Se cyber attack, li pou boukou plis ki, boukou pli pir ki COVID-19. Ki nou pou dir COVID-19 ti enn bon moman, COVID-19 ti enn bon moman pou nou, me la, sitiasion pe anpire. Me ki nou fer? Nou kone problem la, li kapav vini dan 3 mwa. Li kapav vini dan 7 mwa. Me se tan pou nou koumans prepare, nou bizin regete kouma nou pou prepare, nou bizin dakor si bato la pe koule, bizin kit bato la. Pou bizin kit bato la, si nou kapav tir enn pirog, nou kapav tir enn zile sovtaz, nou kapav tir seki nou kapav tire dan sa, nou met dan bato la, e mwa, mo sir ki nou pou al ver lepli meyer, parski la nou pe viv dan artifisiel dan tou fason. Pran depi delo ki nou pe bwar, nou pe bwar delo klorin. Nou pe bwar delo klorin tou sa tan la. Wi, ki lefe li fer a long term? Ki lefe li fer a long term? Nou manze, tou nou bann nouritir dopaz, tou nou bann nouritir modifie, tou nou bann, mintnan, enn zafer ki nou finn konpran, ki ena enn group enn group malefik, zot determine pou met bann nanopartikil, bann nano weapon dan nou lekor. Atraver PCR, atraver mask, atraver vaksin. Zot determine pou met sa bann nanobot la dan nou lekor. Me ki garanti zot ena si zot pa resi met sa vaksin, zot pa pou hijack nou sistem medikal, nou sistem medikal, nou sistem nouritir? Dayer, bann la fini hijack sistem nouritir dan Lamerik. Zot fini koumans met li dan bann laviann. Zot fini koumans met li dan bann laviann. Sa bann nano, bann graphene oxide, tou sa finn fini koumans met li dan bann laviann. Ki garanti ena bann la pa pou hijack nou manze, be la ki nou fer? Be finalman, nou pe al mouton dan labatwar. Nou tou pe al mouton dan labatwar. Nou pe kriye, kriye, nou pe sot, sote, nou pe kriye, kriye, me nou pe al mouton dan labatwar, nou tou. Si nou pa desid pou sorti, pou exit dan lesistem, si nou pa desid pou vinn otosifizan lor manze, lor bwar, lor ledikasion, lor healthcare, lor healthcare, ki nou pa kapav devlop enn healthcare pli meyer ki sa fake chemical healthcare la. Mo finn dir zot de tout fason, healthcare. Nou kapav met enn healthcare ki total wellness, ki fizikal, mantal, emosionel e spiritiel. Kan nou redefinir healthcare mem, nou pou trouve ki vremem bann la, zot finn hijack nou. Ena tro boukou scam finn penetre ladan. Kot boukou bann la donn nou placebo. Donn nou Panadol, parfwa Panadol la osi, li fake sa, fos Panadol, sa pe donn nou. E nou, nou pe zis bwar, nou servo ki pe devlop sa healing la. Komie placebo bann la fer servi dan nou sistem medikal? Komie trial and error bann la fer dan nou sistem medikal? Donk, seki mo pe dir, nou finn ariv tan pou nou, wi, nou, e 40% ki bann la pe dir boykote, zot pe dir boykote, pa pou res dan labank, pa pou res rant dan lekol, pa pou res rant dan, atansion, sa vinn enn problem pou zot mem dan kout la. Sa 40% la, si nou vinn otosifizan, enn kout la, zot pou al trouve lekonomi crash pli vit. Kote si pou dezan, dan enn an, li crash. Parski 40% dimoun ki zot pe bloke la, ok? Zot pe blok nou. Pa gagn rant dan lopital, wi, be, pa pran nou, pa pran nou kas, enn kout la pou pey lopital. Zot dir 40% la, zot pe deny healthcare. Zot pe deny 40% healthcare, ok? Me sa 40% ki zot pe deny la, fode pa zot pran kas la avek bann la, zot kas bon. Zot pa pou donn zot healthcare, pa pou donn zot ledikasion, selman pou pran zot kas. What is, lerla, labank. Labank, si labank pou inpoz sesi, retourn tou bann dimoun zot kas. Labank pena kas pou pey dimoun. Labank pena, si 3% dimoun met lake la divan labank la, demin, demin labank ferme. Si 3% dimoun al met lake, fakt ki mo pe dir zot la, si 3% dimoun al met lake pou tir zot kas demin, demin labank ferme. E labank, avan ki labank pou vinn inpoz, pou obliz dimoun, pas, sipa pas saniter ki pena dan nou konstitision, ki pena dan nou bann drwa, nou bann drwa e nou bann drwa imin, avan zot vinn inpoz sa bann lalwa la, rann tou dimoun zot kas avan. Parski kan ti met kas, pa ti ena lalwa, pa ti ena pas saniter kan ti met kas. So rann dimoun la zot kas, les dimoun la, aster gete kouma li pou fer li. Li ava gete, li ava legalman, li ava aste terin, li ava aste gete ki li pou fer. Li aste bann kiksoz. Retourn dimoun la so kas avan zot met bann lalwa parey, parski se enn frod ki zot pe fer, zot fini ramas dimoun la so kas, apre zot dir non, pa vini, bizin ena kondision la, me sa zot pe kokin, apre la, zot pe vole. Pou medikal osi, si zot pe deny bann dimoun healthcare, me pa pran dimoun la so kas. 40% la net, dir a 40% dimoun la, zot pou boykot sa 40% dimoun la. Les sa 40% dimoun la, se zot, si zot vinn otosifizan. E kan zot pou vinn otosifizan, zot pou al trouve plis. Gouvernman pou pli bizin sa 40% dimoun la, e sa 40% dimoun la bizin gouvernman. Parski kouma nou pe dir, pena nanye de bon ki reste dan gouvernman la. Zot andete amor. Zot andete amor bann la. Se pou sa ki mo dir zot sistem la inn crash. Alor, seki mo pe fer enn lapel avek zot tou, nou tou aster, seki nou pe bizin fer. Nou vinn otosifizan, oto-indepandan, ki swa lor healthcare. Nou finn kone healthcare, ki zot pe deny nou pou rant dan lopital laba. Kouma mo pe dir, bann la finn vinn inpoz lor nou pou met mas 8 er tan konsekitif. 8 er tan pandan 1 an, 2 an konsekitif. E vinn dir mwa ki sa dokter ki finn dekret sa la. Mo pou gete ki dokter, enn dokter li, ouswa ki ete. Dokter mem sa. Blok enn dimoun so loksizenn, fer li respir carbon dioxide, increase so carbon dioxide dan so lekor a long term, be normal li pou vinn varyan. Normal, sa bann varyan, varyan li ale, la, ziska varyan Z ki pou vini la. Ou blok enn dimoun so loxizenn. Ou kapav, wi, enn moman done, ou kapav servi enn mask, wi. Ena moman ki nou servi enn mask, wi. Enn moman polision, enn moman kot ena bann mikrob, wi, nou servi enn mask, wi. Me pa sa kantite letan la. Pa sa kantite letan la, li pou al debalans, destabiliz nou sistem net. La ki ou pou trouve? Mank loxizenn dan lekor ki fer? Kayo de san. Atann, pou al gete, varyan, bann karakteristik varyan, me mem karakteristik ou mank loxizenn dan ou lekor. Kouma ou mank loxizenn dan ou lekor? Se atraver mask. Kouma nou finn dir ki bann la, se pou sa ki nou dir nou pa pou kapav kont lor bann politisien. Tou le 60, zot fini ansorsele. E zot finn fini fer enn pak avek lediab. E zot ena zot konsekans a peye lor later e dan lodela. Bann la, parski konbien lapel nou finn fer? Mwa mem, konbien lapel mo finn fer? Mo'nn apel zot tou. Mo'nn apel tou bann politisien, mo'nn apel lopozision, mo finn fer lapel avek mem bann lapolis, tou, pran depi tipti, vinn pli lao, avek bann mazistra, avoka, bann ziz, nou finn demann zot tou. Zot pe al fer enn kiksoz avek enn bann dimoun ki nou pa ankor kone ki so lefe pou fer dan long term. E nou, nou pe vinn dir, nou ena bann documented fact. Mwa mem dan mo channel lor YouTube, mo ena tou sa bann video la, prev documented fact, scientific fact. Ki, kouma mo finn dir, nou ena bann fason ki bann la pe broadcast. YouTube, Facebook, ansam sa. Zot oule zot pou konpran dan sa fason la. Ou al dan Lasinn, bann la konpran lot lemond. Pena YouTube, pena Google, pena Facebook. Me aster kan ou rant lor bitube.com, ou trouv enn lot kalite lemond. Enn lot kalite lemond net. Laba pena okenn sansir laba. Se pou sa ki mo pe dir, mo pe fer enn apel avek tou bann ki konserne nou 40 poursan, nou ariv ler pou nou vinn otosifizan, oto-indepandan, finn ariv ler pou nou koumans konstrir nou. Nou ena premie guidance ki nou tire, nou tir guidance dan Lekritir. Dan Lekritir, kouma nou finn dir, premie lexanp ki nou tire, se lexanp de Moiz. Kan li trouve sistem la finn fini pouri. Pouri net. Kan ou trouve bann orgeye a latet, bann ki determine a tou pri pou res o pouvwar. Si ena pou touy, fer silent genocide pou zot res o pouvwar, zot fer silent genocide zis pou res o pouvwar, zis pou zot gagn kas. Bann la inprim kas donn zot, zot pou fer tou pou res o pouvwar. Ziska ki pwin Satan finn kouyonn zot, ziska zot fer krim la. Zot fer krim la, zot bizin dan prizon la. Zot fer krim, zot touy dimoun la, lapolis pe deklar fou la. Lapolis pe deklar mouton la. Mouton mem, zot pena, mouton, parey kouma enn kamarad dernieman, li pe dir mwa parfwa, nou pe dir bann zanimo bourik, nou pe dir swa, nou pe gard valer bourik. Zot pli pir ki bourik, pli pir ki tou zanimo ki ou pran, bann la pli pir ankor. Nou bizin servi sa bann term la ki fer, parski fer, konbien tan nou finn apel zot? Konbien manifestasion dimoun pe fer la an se moman? Pe pran pankart, pe al dan lapli, pe fer manifestasion lor manifestasion, pe kriye o e for. De tout fason, pe galoup lakour, pe galoup par isi. Ekout bann dimoun la, ki kouma zot obsede pou res lor pouvwar la. E dayer, karma pe atrap zot. Karma pe atrap zot. E ki pli pir ankor, kan zot ena finn rann zot kont isi lor later, zot ena kont pou al rande dan lodela. E laba, zot pa pou sape laba. Pena bribe nanye laba. Pena bann lapolis ki pou kasiet, ki tractopelle nanye laba. La ou pou al deal direk avek the Almighty. Se pou sa, mo refer mo lapel avek bann ki finn pran konsians, finn ler pou nou otosifizan. Bann la pa pou fer nanye pou zot. Bann la, Satan finn fini rant dan zot disan, bann la. Finn fini rant dan zot disan, zot pa pou fer nanye, zot. Zot determine pou fer silent genocide la, zot. Pou zot res o pouvwar. E tou bann desizion ki zot pran la, la zot ouver frontier la, manz pistas, get sinema. Zot ouver frontier la, swadizan pou relans lekonomi, net manz pistas, get sinema. Tou mezir ki bann la pou pran la, zot pou koule dan zot konplo. Zot pou nwaye kouma Faraon. Parski zot finn fer tro boukou krim, tro boukou koripsion. The Almighty ena enn limit ki zot pa kapav depase. Bann la finn depas sa limit la. Zot pe depas sa. Dernieman, kouma nou, enn analiz nou finn fer, zot pe depas lediab tou. Zot pe depas Satan tou. Satan pe fer segon deryer zot. Zot pe depas Satan, parski Satan zame li vinn inpoz enn kiksoz lor enn dimoun. Li vini, li sigzer zot, li finn dir zot, me li vinn inpoz enn kiksoz, non. Se zot ki pran desizion. Me la, ou se tou bann la pe vinn inpoz lor ou. Pe vinn inpoz lor ou, de tout fason pe vinn inpoz lor ou. Pou vinn fer enn vaksin. Pou ki ou va dire, ou gagn bann lavantaz, pou kelke tan efemer. E bann lavantaz la, kouma mo pe dir, li pa garanti li pou ale 1 an. Mem pa 1 an. Alor, tou bann dimoun, mem bann profeser, si zot anvi vremem, zot determine, pou zot ki pli inportan, kas, oubien pli inportan, zot ti pe anvi partaz lakonesans avek bann zanfan, montre bann zanfan lir. Me la, se enn moman, si zot pe trouve, zot kapav vinn dan enn voluntary basis, kre bann channel YouTube. Kre bann channel lor YouTube, donn bann zanfan klas. Mo, okontrer, la, seki zot al fer la, zot kapav montre bann dimoun ki pa al lekol, bann dimoun ki gran, pa konn lir, pa konn ekrir. Mwa mem, mo ti koumans enn platform lor Facebook, me finalman, mwa osi, mo letan, mo bizin travay, mo bizin fer mo letid, mo bizin fer mo resers, e mo ena Lavwadipep, Prevention of Terrorism, nou ena tou bann kanpagn la pou fer. Donk, nou bizin select bann travay. Mo ti met poz dan sa travay la, me bann ki oule donn ledikasion indepandan, zot donn ledikasion, fer zot platform, e zot dir bann dimoun si oule sponsor zot, bann volunteer, bann contribution, bann la, zot fer zot travay lor zot bann channel, class 1, class 2. Ou fer sa bann klas ki bann la finn fer la, bann klas la, ena big portion a fer ladan. Fason ki zot bann syllabus mem, ena enn gran problem dan zot syllabus. Mwa, mo finn dir, meyer syllabus ki mo finn trouve, mwa, se syllabus dan Zapon. Zapon, so syllabus, enn zanfan ziska laz 10 an, pena okenn lexame pou zot. La bizin montre zot disiplinn ek disiplinn, bon manier. Ou pran enn zanfan dan Zapon 10 an, ou kit li, ou dir li al ninport kot sa dan Zapon, li kapav ale, san okenn problem. Enn zanfan 10 an, li ena pli bon disiplinn, pli bon manier ki nou bann politisien e nou bann klerik azordi dan Lil Moris. Toultan mo dir bann la, mwa, al aprann dan Zapon laba. Al aprann disiplinn, bon manier dan Zapon. A ki staz bann la finn arive, ki kan ou pers enn kiksoz kot bann la, ninport ki plas, bann la donn ou kas, fode pa ou konte. Ou al manz dan enn restoran, ou trouv enn dimoun ki ate pov, li pov, ou trouv li ki ate pov, li pov, enn vie dimoun, li pe travay, ou pran 10 000, 20 000, ou met dan tips, ou donn li, zame li pou pran ou kas. Si ou kit kas la, si li vinn retourn ou lotel, li rann ou kas. Li pa pou pran kas la, li. Me ki kalite staz bann la finn arive? Ou portfey tonbe, bann la pa pou pran ou kas. Me se tousala vinn dan zot baz, dan zot fon. Pran ladrog al donn kado laba. Ou trouv dimoun pa interese, ki fer? Se zot fondasion bon. Mwa, mo ti dir, mo ti fer enn kanpagn, mo dir, ladrog, meyer fason pou tackle ladrog, se dan ledikasion, dan baz ledikasion. Me sourmiye avek, sourmiye, bann la pa interese, bann la interese, okontrer, deryer lekran, ki pe arive? Ladrog pe rantre par bato, ladrog pe rantre par traktopel, silvouple. E zero lanket, zero lanket. Komision danket finn dir, ladrog pe rantre par bato, par channel, ena sis channel. Letan ariv prev, ou trouv bann la net fer enn mazik, toke sa, ou trouv ki sa, pa kone kot finn arive. E pou traktopel osi, zero lanket. Zero, pena, zot pena mem volonte, lintere pou fer lanket lor traktopel kokainn. E sa enn ladrog, kouma nou finn dir, se enn ladrog ki pena dan komision ladrog sa ki fer. Apre ki nou gagn linformasion, se bann ladrog ki vann, pa avek Morisien sa, se bann ladrog ki vann dan lotel la. Me ki bann ki pou fer sesi? Li kler devan dimoun. Li tro kler devan dimoun sa pou nou trouve ki bann ki amenn sa bann ladrog la. Me selman lapolis pena volonte. Lapolis sanpion la pou al aret bann madam ki fer bann ti deli, bann ti deli, tousala. Lapolis sanpion lor la. Me lor bann kes sa, lor bann kes ki bann la finn montre ki ti ena koripsion pandan eleksion. Sa kes sa, kot finn arive? Kouma enn bann dimoun ki fer koripsion pandan eleksion pe gouvern nou azordi? E bann la finn partisip pou touy dimoun, bann la pe vinn gouvern nou avek zordi. Si bann la finn fini tou koumans touy dimoun, me pou zot touy dimoun pou res o pouvwar, se enn zafer tro fasil. Alor, mo lapel avek tou bann ki pe amenn lalit, se gran tan pou ki nou vinn oto-indepandan, nou revwar tou, nou vinn otosifizan, nou exit lesistem e nou travay ansam pou kote healthcare. Nou travay ansam pou kote healthcare. Healthcare, nou koumanse pran depi nesans enn zanfan. Apartir de la, pran depi nesans enn zanfan, healthcare, nou redefinir healthcare net, nou vinn dan so sistem manze, kouma mo finn dir, health se kwa? Enn balance de nou anabolik e nou katabolik. Enn balance de nou anabolik, nou katabolik. Si nou anabolik tro boukou, nou pou malad, si nou katabolik tro boukou, nou pou malad. La, atraver mask, kouma mo finn dir ou, bann la finn blok, ni ou anabolik e ou katabolik, toulede. Bann la, ou anabolik, ou katabolik, bann la fer koumsa, wi. Ziska ki ou arive, ou mor. Definitivman, ou pe koup ou loksizenn, sa pe fer kayo, kayo disan dan ou lekor. Alor, se gran tan pou ki nou travay ansam. Nou pe travay ansam, parfwa, laverite la, li koumsa. Si nou pou kalkil pou modifie laverite la, li vinn enn mansonz. Si nou kalkil, e okontrer, pe tou, pe rod bann mo avek sazes mem pou dir bann verite la. Pe dir avek sazes mem la. Pe dir avek sazes la. Donk, e osi, kouma mo finn dir, video la, kouma mo met li lor YouTube, konbien views, sa pa inportan, konbien like, sa pa inportan, mo fini kone ki pe arive avek mo channel. Mo kone selman bann dimoun inportan pou gagn lemesaz, bann ki pe fer travay, se nou aster, nou bizin oriant nou. Ok? 50% nou pe amenn nou lalit dan lesistem, nou pe konbat, me 50% nou bizin fini koumans exit. Exit, ki fer exit? Parski nou kone pli devan, ena bann problem pe vini devan, nou bizin fini koumans prepare. Nou fini koumans prepar nou, premierman, konsernan nouritir mem, nou kapav servi filozofi profet Zozef dan Labib, kan pandan 7 an, pandan 7 an, ki ti ena bon tan, li finn ekonomiz bann commodity pou servi dan 7 an lafaminn. Donk, nou dan sa moman, nou ankor dan bon moman la, alor nou bizin koumans ekonomiz bann commodity pou nou servi dan bann moman difisil ki pe vini divan. Zot finn trouve sitiasion dan Sid Afrik ki finn arive. Enn sel kou, ha, li vinn enn sel zour, ha. Sa mem ki mo, defwa mo ti explik zot exponential la, kouma li vinn enn sel zour, ha, landime, ou tann dir partou kraze. Se pou sa ki parfwa, nou pe trouve, mo pe travay avek plizier koordinasion, mo pe donn momem, le meyer de mwa-mem, malgre ki mo osi, mo ena mo bann febles, mo osi, mo ena mo bann preokipasion, me selman, mo pe donn le meyer de mwa pou nou esey travay avek tou sa bann lekip la an koordinasion ki fer, parski nou kone ena bann problem pe vini pli devan, e pli inportan ki fer nou pe fer sa pou nou bann zanfan. Nou, nou finn bien viv, nou satisfe, nou finn viv nou, lor later. Nou bien viv, nou satisfe. Me se gran tan pou nou met enn bann fondasion debout la, ki bann zanfan, nou zanfan e nou tizanfan, pou gagn enn bann kiksoz ki nou plante. Pou gagn enn bann kiksoz ki nou finn plante. Se gran tan pou ki nou tou nou ansam, nou al dan sa filozofi la. Filozofi Moiz, e kan bann la finn ale, finn exit, zot al ver lamer, lerla the Almighty so help vini. The Almighty so help vini, e bann la finn pas dan bann pli, zot finn gagn mirak lor mirak. Mirak lor mirak. Selman, zot finn trouve ki bann la finn rebelion, finn ena rebelion, finn ingratitid anver Die. Me nou, nou touzour gratitid anver the Almighty, nou touzour fidel, sinserite, nou fondasion, mem depi nou fondasion ki nou pe fer, li baze lor onetete, sinserite, lamour, devosion, e tre sertennman, e the Almighty pou vini. E si zot ena an dout, si zot an dout konsernan ki nou bizin exit se sistem otosifizan, mo donn zot enn prev pli resan ki nou ena. Malgre ki ena boukou dimoun pa pou dakor avek sa prev la, me li enn verite. E mwa, mo touzour stand lor verite, lazistis. Dimoun seki kontan pran, zot pran, seki pa kontan, mo pa pou kapav fer nanye parski se laverite. Ok. Pran lexanp, kan, dan lezanviron lane 1945, dan lezanviron, kan bann la pe dir ki Hitler ti pe fer zenosid anver bann Zwif. Bann Zwif, si nou get video, kan bann Zwif ti desann, ti vinn dan Palestin, zot ti vinn pie ni. Linz pa ti ena, linz desire. Al get sa video la. An 1945, bann Zwif finn sorti dan Lerop, dan Lalmagn, finn vinn dan Palestin, pie ni. Pandan 75 an, bann la finn piose, finn met la, finn travay sa later la, an kooperasion. La, ou al trouve ki mem the Almighty Die, li donn benediksion, kooperasion. Azordi, zot vinn high-tech superpower. Lemond net pe boykot zot. Me zot pe kapav roule. Prosperous. Dan tou fason sians, Android, ou ale mo portab Android, se bann la ki finn fer sa. Dan kote ledikasion. Atann, ou get bann la zot sistem, depi zot zanfan, se zot sistem ki zot fer. Mem kote biznes, kote biznes, fason ki zot kiltiv zot zanfan, depi zanfan, zot fer bann la ramas zot kas kapital. Depi zanfan. E si ou pa compete avek bann la lor biznes. Me letan ou pe trouve, bann la finn ariv enn pozision ki mem zot antoure avek enn hostile. Me ou trouve bann la, personn pa pe gard zot laba. Anmemtan, isi ou pe trouve, sorry, bizin dir li, bann Arab ki pe fer tou sa tan la, zot ena petrol, zot ena kas, pe pran kas pe al zet lor madam. Pe pran kas pe al zet lor madam. Eski ou pe trouv ki bann la finn travay kooperasion, koordinasion, finn travay, finn donn depenn, zot ariv lao. Isi, bann la pe dormi, kot zot pou ete? Pou isi. Aster kan ou pe trouv le sistem koumsa. Mem dir Almighty pa intervenir. Kifer pa intervenir? Parski li baze lor lazistis li osi. Bon, lexanp la, li koumsa, seki mo pe montre zot, dan 75 an, enn bann ki ti vinn kom refugee, sorti dan Lerop, zot vinn la, zot finn travay, ar kooperasion, ar koordinasion, determinasion, san relas. Azordi, zot vinn enn high-tech superpower dan lemond, ki malgre tou zot antoure avek hostile nation, ki personn pa pe kapav tous zot. Se zot vinn, enn, zot vinn kom refizie, zot exit, zot travay ar kooperasion, ar koordinasion. Me kifer si nou, nou pa fer? Aster si nou, nou fer li avek sinserite, si nou, nou fer li avek laverite, nou fer li avek lamour, avek devosion, kifer sa pa pou permet bann zanfan ki dan 25 an, dan 10 an, 15 an, 25 an, 50 an, 75 an, kifer sa pa pou, ki si nou met sa fondasion la debout. Alor, mo mesaz li kler, finn gran tan pou nou exit le sistem, nou amenn nou bann konba, nou lalit 50 poursan, me 50 poursan finn tan pou nou koumans prepare nou aster. Bato la pe koule. Zot bato finn gagn gro trou, pe koule. Konbien tan li pou pran pou koul net? 1 an, 2 an, 3 an, sa nou pa kone. E bann la, zot pe pran bann mezir ankor pou fer bato la koul pli vit. Dernieman, mo ti trouve, si nou pa fer zefor pou sov bato la, bann la pou kontign fer domine. Zot pou kontign fer linzistis, zot pou kontign fer koripsion, zot pou kontign fer arogans, sourmiye avek. Donk, bato la, kouma bann dimoun dir, "Tann bato la koul pli vit, li pli bon." Aster, nou, nou koumans enn lot bato, kom enn ti pirog. Nou pran nou bann zile sovtaz, kom nou bizin rame dousman, dousman, nou rame dousman, dousman, nou pou resi ariv, nou pou resi ariv, nou pou resi akoste avek later. Konpare sa gro bato la, li pou koule dan profon losean, pou tou sa bann koripsion la. Parski mem Die, the Almighty, li pa permet transgresion, ena enn limit, ena enn limit ki fode pa depase. La bann la inn depas tou limit, kouma mo dir zot, zot inn depas limit mem lediab. Zot vinn pli pir ki lediab. Kouma mo pe dir, ena bann, parfwa zordi, mo pe dir enn kamarad, konsernan bann, donn lexanp bourik, mo dir, mwa, pa gard valer bourik. Pa gard valer bourik. Bourik la, nou kapav amenn li, kitfwa kapav fer li manz dipin ek laze. Bann la pa le konpran zot, bann politisien pa le konpran, tou sa manifestasion pe fer la, tou sa prev pe donn zot, dimoun pe mor la, pe donn zot enn de lot prev. Zot pa pe konpran, e, be les li la, dimoun ki anvi fer, fer, seki anvi fer, li fer. Seki pa anvi fer, li pa fer. Kifer zot pe bizin vinn inpoz sa? E zot pe vinn inpoz sa an detriman de zot mem la. Kouma mo pe dir la, 40 poursan ki zot pe rod boykote akoz sa fake pass ki pa pou servi la la. Parey kouma bann la ti fors ou pou fer, pou tir, pou nou kapav travay lepok COVID-19, lepok lockdown. Pa ti fer ou tir bann, kouma zot ti apel sa la? Ti enn non zot ti servi la, zot ti tir sa pou ou kapav servi sa, pou ou kapav al travay. Apre, zot pran zot dan poubel. Parey kouma mem sa pas saniter la, vaksin la, zot pran zot dan poubel la, pou zot dan poubel, tou sa skandal ki zot pe fer, tou sa polemik ki zot pe fer atraver sesi, pou bizin pran zot dan poubel. E zot pou al boykot enn 40 poursan oubien mem plis, ki sa 40 poursan la, si zot deboute, zot pran tou zot kas dan labank la, sistem la crash. Demin sistem la crash. Demin sistem la crash la. Donk, aster nou, kouma mo pe dir, nou finn gran tan, parski bann la, nou fer tou nou mwayin, nou koz ar zot bien, nou koz ar zot dan tou langaz, angle, franse, finn explik zot tou matematik, finn explik zot tou. Finn montre zot, get sa, be, nou ena konstitision, finn explik zot legalman, nou ena human right, nou ena nou drwa, me nou, nou pa pe swazir sesi. Si zot pe dir zot vaksin protez dimoun, be bann ki finn fer la, bizin proteze. Bann ki pa le fer, sipoze zot pou mor avek viris la, be si dimoun la, ena dimoun li dir, "Mwa, be, mo prefer mor avek viris ki mo mor avek vaksin." Ena dimoun li dir, "Wi, be, plito mo mor avek viris, mo kone mo mor natirel, mo mor, on va dire, sa pa mwa." Me mwa al mor avek enn vaksin ki mo pou signe mwa mem lor la, injuries and death could cause, occur to me. Ou pa pe trouve? Sa tousala, the Almighty ki permet tousala arive, inn permet sa ariv dan lafason la ki fer. The Almighty finn donn nou bann semin, finn donn kit bann lantre pou nou travay. Aster nou kontign travay. Nou pa devie dan nou travay, mem bann la ki kritik, zot pou kritik, e tou sa bann parti, kot nou ti enn opsion, enn stratezi nou ti pou servi, enn stratezi nou ti pou servi. Nou ti pe trouve ki Avengers ti pe fer enn travay formidab dernierman. Nou ti pou gard sa stratezi la, nou ti pou dir, nou trouve tou sa bann lezot parti la, zot tou zot vinn konplis, swa gouvernman, swa lopozision. Kan eleksion ti pou raprose, nou ti kapav, nou, lepep, nou pous Avengers devan, e nou trouve ki ena, kapav kont lor ledwa ki bann politisien ki ankor pe lager pou nou. Nou kapav trouve sa. Zot an deor parlman, zot pe lager pou nou. Met bann la ansam, nou kapav fer enn gouvernman, zet tou sa bann kat parti la. Avek zot dan lopozision, wi. Tou le kat parti avek zot dan lopozision. Nou ti kapav fer stratezi la, me nou pou al donn bann dimoun enn fos espwar. Ki enn fos espwar, ki nou, mo pa pe trouve, mwa, mo pe trouv bato la pe koule, pli vit mem pe koule. Donk, sa opsion la nou ena, nou kapav servi sa opsion la. Donk, seki si nou pe arive, nou osi, nou servi sa opsion la, nou pe demann bann Avengers pou zot kontign zot travay ki zot pe fer, e pa prese pou lans zot dan politik. Mintnan, les letan arive, ki lepep mem pou zot, la, nou ena enn dernie opsion ki nou kapav servi laba. Me malerezman, mwa personelman, mo pa pe trouv ki nou pou resi servi sa opsion la. Alor, nou bizin vinn otosifizan, oto-indepandan. Nou ena dan Leskriptir, nou ena bann lexanp, bann profet kouma finn fer. Donk, nou ena pou fer parey nou osi. E nou koumans met lame dan later nou osi. Nou met lame dan, nou sitiasion boukou pli meyer ki bann Zwif kan ti vinn kom refizie. Nou sitiasion boukou pli meyer, nou ena finans, nou ena mwayin, nou ena tou, nou ena tou, nou kapav prepare. Donk, pena okenn exkiz ki valab, pena okenn exkiz ki valab. Bann la zot boykot, komie zot anvi boykote, anfet, sa bann boykot ki zot pou boykot la, se zot mem ki pou koule ladan, kouma nou finn dir. E mem si labank pou kalkil pou vinn inpoz sa bann lalwa barbar la, avan zot inpoz lalwa barbar, rann tou dimoun zot kas, pa bizin rant dan labank la mem. Apre zot ferm labank la mem, zot bizin kadna, nou donn zot kadna tou. Bizin kadna pou ferm labank, nou donn zot kadna tou, kado, donasion. Parski kan dimoun ti vinn gard zot kas, pa ti met okenn kondision. Aster kan dimoun vinn gard zot kas, aster pa vinn met kondision ki bizin tel papie pou rant dan labank. Me avan zot ariv sa stad la, rann tou dimoun la zot kas. Li sinp sa. Nou bizin al lakour, enn kout, nou bizin al lager lakour ankor la. Nou bizin al perdi nou letan, al perdi letan lakour, tou al depans nou kas tou la. Zafer sinp la, pe dir zot la. Avan ki labank desid sa, li net rann tou dimoun so kas, apre li desid sa. Lopital, si zot pa pe les dimoun rantre, ok. Pa fer nanye, nou ava bwar latizann. Nou ava bwar latizann, nou ava gete, bwar servi bann tradisionel, medsinn tradisionel. Me pa pran kas lepep pou pey sistem. Si zot pa pe donn tretman, zot pe boykot sesi. Zot pa pe donn ledikasion bann zanfan, ok. Me pa pran kas lepep, sa bout la. 40% la, so kas pou al pey profeser. Zot pa pe trouve, zot pe konplik lesoz zot mem la. Zot pa pe trouve sa bann politisien la, zot fini koul, met trou dan bato la, zot. Me zot pe koul fer bato la koul pli vit. Pli vit. Kot bato ti kapav koul dan 2 an, zot kapav fer li koul dan 1 an. E kouma mo redir zot enn warning, parey kouma finn ariv dan Sidafrik. Enn sel kout li arive sa, enn sel zour li vini sa, enn kou bann la pou fer enn gaf la. Enn gaf ki bann politisien pou fer. Fini. Game over. Donk, sa tann la ki nou fer, nou fer tou, nou rod kalme, nou rod servi bann diplomasi, stratezi, diplomasi, stratezi, me selman, a sak fwa ki nou pe fer bann mwayin pou sov bato la, bann la pe vinn fer domine ar nou. Bann la pe vinn fer linzistis ar nou. Ziska dernie nou finn trouve pa pou kapav sov bann la. Parski kan nou pou sov bann la, bann la pou kontign fer domine ar nou, kontign fer linzistis ar nou. Lalwa zis pou ti dimoun, ankor enn fwa mo pe dir, traktopel zot inn amenn ladrog, kokainn, zero lanket, pa fer mem lanket, mouton osi zot pa vo pou fer lanket. Me pou al trap enn madam net fer comment lor Facebook la, gete. Bann la lion, gramatin boner, bann la vinn trap devan ou laport. Lalwa zis pou ti dimoun. Donk, sa sistem la, be, ou pe trouve, the Almighty finn trouve ki zot inn depas limit. Parey kouma lepok profet Noa, kot mazorite ti nwaye. Bon, sa pe vini, me selman li pa pe vinn, li pe vinn enn otodistriksion. Se dimoun mem ki pe fer sesi, parski tou dimoun mem inn signe la. Tou dimoun mem ki pe pran desizion la, zot tou pe signe la. Zot tou inn met lake pou al fer vaksin la. Tou inn fer sesi la, tou, se otodestriksion ki nou pe ale la. Se dimoun par zot prop lame pe al ver otodestriksion, me erezman ki ena enn bann parti dimoun, nou pa bizin get kantite, nou get kalite, nou finn pran konsians, nou finn trouve ki, bon, nou, nou enn bann et imin, nou pe rod viv kom et imin, e nou pe rod lemeyer pou noumem, nou pe swazir lemeyer pou nou e pou nou zanfan. Donk, se gran tan pou ki nou kapav koumans travay dan sa direksion la, nou tou ansam. Mo remersie zot tou bann ki pe fer bann travay lor terin, dan tou fason ki zot pe fer, zot pe kontribie dan lalit. Mo remersie zot personelman depi dan fon mo leker. Mo swet zot bon kouraz, kontigne, kontigne al delavan e touzour 50% ki zot pe amenn lalit dan lesistem, 50% finn gran tan pou nou exit, nou vinn otodepandan, otosifizan, e nou kapav, nou travay pou lemeyer, pou noumem e pou nou zanfan, nou fitir, nou bann zanfan e nou bann tizanfan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker, e lape lor zot tou.